Mwa, mo'nn gagn lokazion kotway bann frer Lilou. E tou seki mo dir ki zot pe fer enn travay, ki Allah donn zot kouraz, zot kontigne fer bon travay. E pa evidan, biensir, parski souvan, ena kiksoz ki pa dan zot lame, ena kiksoz ki konplike. E parfwa, ena dimoun, mo trouve, dir kiksoz ki mal pase. Me bannla fer zot zefor. Mo pa pou dir bannla, momem. Mo pou dir momem. Mo fer zefor, mo fer kiksoz, me ena dimoun pou dir, be, we, to ti dir sa, to dir sa. Me se lavi. Me linportan, se ki nou bizin fer kiksoz avek sinserite. Mo dir sa, mo pa kone, mo kone ki zot fer li. Tou seki zot fer, zot fer li avek sinserite, bann frer Dilou e lafami. Tan ki zot kapav ed enn dimoun, enn sel dimoun ki dan difikilte ki nou kapav ede, be li deza boukou. Parski bann dimoun, kan zot tande zot gagn enn malad, e zordi nou tann sa toulezour, mwa mo tann sa, hein, toulezour. Enn dimoun gagn so bann tes disan, li gagn kanser, li gagn, sipa, kolonn vertebral, li gagn problem. Lerla, se lafami, premie reflex ki li gagne, be aster ki pou fer? Aster bizin al deor. Me Moris la, to pou mor mem sa. Be, premie reflex ki nou gagne. Aster ki nou fer lerla? Ar kisa nou pou al demande, kot nou pou al gagn ransegnman? Me lerla, souvan, momem, hein, mo bizin dir zot, mo telefonn OMCAP, kan enn dimoun la ena kas, pena kas, me omwin, bannla kapav dir li, be ki to kapav fer, kot to kapav ale. Pran so dosie, kapav avoy deor, demande ki kapav fer. Me parfwa nou inpwisan. Parfwa, malgre ki, e mwa, mo la kot, kouma dir, mo trouv boukou dimoun, parfwa, ena dimoun dir, mo pe dir sa avek tout sinserite, eskiz mwa si mo dir kiksoz ki pa bon, bann frer. Parfwa, ena dimoun dir, we, be, OMCAS la, be, pe ramas kas mem, be, pa pe gagne. Be, li'nn fer enn zefor, li. Li'nn ramas 200 000, li'nn ramas 100 000, operasion la pe kout 2 milion roupi. Be kouma pou fer sa? Lerla, si ou gagn 10 dimoun, si enn pe resi ale ladan, enn pe ale, me leres parfwa pa resi ale. Lerla, sa bann ki pa resi ale la, zot dir, we, be, pa pe resi. Be, lakoz sa, mo trouv li pe dir fer membership, zot pe trouv bann mwayin. Parfwa, li pa evidan, me la osi, mwa, seki mo kapav dir, kouma mo ti pe dir zot, kone nou fer tou nou zefor. Bannla fer tou zot zefor, zot tou, me parfwa pa reisi. Me selman linportan, se ki nou fer li. Apre mwa, mo pa trouv sa enn problem, mwa. Boukou kamarad dir mwa, we, be to kone, sipa enn organizasion, be kouma zot vwayaze? Be kot zot gagn kas? Be les mo dir ou enn zafer, mo donn ou enn sel lexanp. Nou tou nou lakaz, li pran enn pasian enn zour, parski mo kone mwa, parski enn pake pasian vinn get mwa, mwa, mo refer zot, mo dir zot, be gete, dimoun la pou peye. Ena dimoun, ena zot larzan. Ena dimoun, ena so larzan, pa tou dimoun ki pe demann ed. Li ena so larzan, li bizin peye, li bizin gagn so lopital, li bizin gagn tou, li vinn kot OMCAS, OMCAS telefonn lopital laba, anvoy so rapor, bannla dir li, we, ou bizin fer tel operasion, tel zour rant lopital, tel zour pou sorti, ek sa, kouma li bizin ete. Be avan ou al laba mem, li'nn fini dir ou ki ou ena pou fer, konbien li kapav kout ou, li kapav enn tipe mwins, enn tipe plis. Me ou'nn fini kone ki ou pou al fer. Enn frer ladan, enn samdi, li kit so fami, li kit tou, li akonpagn enn pasian, li al laba. E laba kan li'nn ale, li bizin reste, li bizin get pasian la, me apre pasian la pou fer so tretman, enn zour, de zour, enn semenn, de semenn, pa kone. Me li, li res laba. Me pena enn kou pou sa? Li pa pe enn travay sa? Mwa, mo pena okenn problem avek sa. Okontrer, mwa, mo prefer enn dimoun li donn ou enn servis, li dir ou, get sa, sa pou kout ou 10 000 roupi, me selman mwa, mo pou pran 500 roupi ladan, parski sa mo fre sa. Me samem ki apel enn travay. Mo pa trouv okenn problem ladan. Me sinpleman, travay la, li fer onet, e bannla ena transparans, e ou osi, ou enn pasian, e mo pa kone, mo lor live, ki dimoun ki pe ekout mwa, ninport kisannla, ou ena leswa. Ou ena leswa, servi ou lespri. Si ou'nn vinn la, li pe dir ou, sa pou kout ou 1000 roupi, ou ena sans bien, ou kapav ena 50 poursan sans, ou kapav bien 50 poursan sans, ou kapav paralize. E mo kone, Omka, zot dan zot biro, zot dir ou tousala. Avan ou mem ou ale, ena bann konseye, ena bann medsin, zot koz avek bann institision deor, zot dir ou ki ena. Aster, ou mezir ki risk ki ena, lerla ou pran ou desizion. Be, e ou kapav pran sa rapor la, ou ale, ou al kot enn lot dokter, ou al kot enn lot lopital, ou demann li. E li, li pou dir ou, be ou kone, kot mwa, ou ena, ou swazire. Me sa, se enn travay, e mo dir, sa bann travay ki zot pe fer la, be si zot pou et rekonpanse, sirtou kan zot pe soulaz enn fami, zot pe ed enn fami, be Allah pou rekonpans zot, zot pou gagn li kot Allah e zot pou gagn li isi osi.